Bricer þróaði rafræna hillumiða árið 1991 og hefur síðan þá verið leiðandi í þessari tækni. Á Íslandi eru tugir Bricer-kerfa í mismunandi verslunum þannig að góð reynsla og þekking hefur ávinnist. Ávinningur þessara kerfa er mikill og þrátt fyrir að vera töluverð fjárfesting í innkaupum að borgar það sig upp á stuttum tíma og endist lengi. Edigo er stoltur umboðsaðali Bricer á Íslandi. Bricer-kerfi sem við notað í verslunum okkar í mörg ár er reynst virkilega vel þar sem við byrjuðum að tína fyrir snjallhlutum í búðunum og gátt því nýtt okkur blikli á verðmiðunum sem leiðbeina starfsmanna á næstu vöru. Við höfum verið í samstarfi við Edigo síðan 2007 og það hefur gengið mjög vel. En við sáum það fljótlega eftir að við tókum þessar rafrænu hillumiða upp hvað þetta var gríðarlega mikill tímasparnaður og við gátum haldið útsölur, tilboðsstaða, herferðir bara með einu smelli.